Na omwancho omoria ototigarete ime y'ekaunti eyio ya Nyamira nigo egati y'abarai korwa ase ebunge gose ekaunti ya Nyamira besokire na kobomochia aba MCA gose egati y'aba MCA baria bagenda na koumerana nomorai bw'ekiama gia ODM anene mono magega ye chiburaburu kwanekigwa ime y'egetii kia Gusii Stadium chingaki omorai oyio anyarete koba kagoikerana ase omoyega bw'okoenana chiuniform chinyia gochia ase etimu y'omopira ya Shabana. Boigo nigo banyare koba bakomochia chinkwana chiaye omorai oyio bw'ekiama gia ODM omosike Raila Amolo Odinga echio anyarete koba gagoteba buna nsa chinde omosike Fred Matiang'i naisa koboria ekerogo ki'oborai bw'ense takonyara koira kura egekogera egesaku ki'omogusii negeke na igo chikura chi'omogusii chioka tichiare konyara koba chikomoetia gose tichikonyara koba chikomoetia erio anyare koba gakoraa ense ya Kenya. Moriki oito Fatgard Gisemba nere otwariganirie oroboti orwo buna rokobwatia. Abarai ao ao korwa ase ekaunti ya Nyamira nigo boigo bagendereire gwesokia na kobaraga ebiara. Aba MCA korwa ase ekaunti ya Nyamira anene korwa ase ekiama keria kia ODM ase okogenda na kwomerana nomosike Raila Odinga ase okomosaba amabera kobwatikana neki giakorekana ekero omosike Raila atara goika ase egetii gie chigosori kia Gusii Stadium ekero ekerabu kia Shabana kiabwate omoyega. Naende tiga tokondemwe baria bachiete abarai mbare baumeranete, bagoteba buna abagusii ntoisaini, baria nabwo batamanyeti inki bagokora. Abagusii etoisaini chingaki chionsi, ekiagera nkare bagotana ne onye nkare amang'ana aria agobosonga estadium na esegi ekoba, aye ne chiombe chiabu bosongo aria, gose chiombe nchiabu maate aaria Maasai Mara, inki batarache ero bakore esegi ero, bacha gotana abagusii bono ne chisegi chigochi koba. Omogusii taratangasa esegi ende, esegi yatangasire. Neyio okoreta oborai bw'ekeene, oborai bokoreta amagenderero boria bokororekana. Nonye nigo abarai abaiga nigo batebire ensemo yabo buna omogusii, nigo baromete eriansa ase okwenekia komobwatia bare omosike matiang'i. Naende ase egasi akorire chiministry chionsi pi iga agoperform. Naki kiagerire omogusii oitabire otebire na Okengo Matiang'i nere president ya Kenya. Ebisaku bionsi biatoitabire, na intwe tware gosaba buna omogusii. Aba twasapotire emiaka eye yonsi, nabarobwo tiga batosapoti, Okeng'o Matiang'i abe president ya Kenya. Naki mogoteba? Twabeire togokonya abanto ebisaku ebinde buna omogere twabeire tokomokonya. Abarai abaiga boigo nigo baganirie omogusii omogima koba riboa erimo, na gosoa ase ekiama keria omosike Fred Matiang'i arache gotenena amo na kerokio chingaki arache korigia ekerogo ki'oborai bw'ense. Engaki moinyore esitori ya magega, nonya nomonto obete isiko ya Nyachae etwamotigete, ntocheti komobogoria. Onye gotagete komanya ng'a omorindi ore aa nomobe, kabe isiko amatiang'i. Etotagete abanto buna babonyonka, abanto chiseng'ete chiaito korwa gusii, babokong'o, bateneine kabisa imara, bagoteba ng'a amatiang'i togokora ki? Togosaba. Tokomotebia ase obwororo, etomo maraga, etokomotebia ase obwororo. Tobasa kong'ainwa nabanto aba isiko, batagete gotwakania emetwe. Aye togosigete sana, tobasa kweaka obonyira, ekiagera aye nomonto abanto Kenya engima yanchete. Buna ogochi gocha, abanto bakomanya ng'a aye ne sell out. Ensemo yende nigo batwarire ekerengererio ekiao kobwatekana nogosoa ekiama ekemo ekio omosike Fred Matiang'i arachie gotenena aroro. Eki batebire barabwo ase oborai bonde nigo baganetie bechorere omorai oyio bw'amagenderero. Erabe misleading goteba ng'a atogochi goakera omonto korwa ase eparty yarwa especially these local positions but as a position ntotake kera omogusii asupportie ecandidate eria egochi gotoka ororo ere as a presidential candidate lakini aiga nkaro ntoche twomane ntona kominyokania. Tinkoripotera getembe korwa ase ewodi eye iga ya Township eyio egotoka ime y'ebunge ya West Mugirango ekaunti ya Nyamira. Inche Fatigad Gisimba.